بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланидин Булугъ аль-Марам ктабдай никягьдин тарсар муьжуьд лагьай тарс яз давамзава, агакьнава чун хулуъдив. Хулуъ вуч я? ГьикӀ Аллагь سبحانه وتعالىди тӀалакь, развод, чара хьун итимдин гъиле тунватӀа, эгер дишегьлидиз итим такӀан хьайитӀа, иер тушиз, ва яки кьуьзуь хьана, ва яки диндал, имандал зайиф яз, фасикь яз, гунагьар аваз, ва яки маса шариатди ихтияр ганвай себебар аваз, чара тийиз, яни адахъ галаз яшамиш жез кӀанзавач идаз, такӀанзава месела. Ада я чара ийизвач, тӀалакь гузвач. Гьа чӀавуз дишегьлидиз ихтияр авазва къазидин патав, имамдин патав фена, вичиз ганвай магьр элкъуьрна итимдив вахкана, итимдивай чара хьун, тӀалакь тӀалабун ва кьатӀун. Килиг, стхаяр, шариатди къалурнавай себебар аваз хьайитӀа гьа. Эгер са себебни авачиз гьакӀа чара хьун тӀалабзаваз хьайитӀа, Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: أيما امرأة سألت زوجها الطلاق من غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Гьи дишегьлиди, яни са себебни авачиз, са проблемани авачиз, итимдикай чара хьун, тӀалакь тӀалабзаваз хьайитӀа, адаз женнетдин ни гьарамнава. Женнетдин ни Аллагьди адаз гьарамарнава лугьузва. Гьадис имам Абу Давуд, Тирмизи, Ибн Мажа, имам Агьмад ва масабуру риваятнава. Имам Тирмизиди лугьузва хьи, حديث حسن, сагьигь гьадис я. И хулуъ Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръандин аятрал ва гьадисрал дишегьлидиз ганвай ихтияр я, чарасуз кӀеве гьатайла, яни я тӀалакь гузвач, я чара ийизвач, зулум ийизва, ва яки дишегьлидиз такӀанзава, яшамиш жезвач, четин я, ва дишегьлидивайни лазим я кьадар, яни къуллугъ жезвач, итимдин гьахъар вахкуз жезвач, ва кичӀезва Аллагьдикайни. Гьа чӀавуз акъуднавай, шариатди адаз ганвай ихтияр, рехъ я им. Далил яз Къуръандин аят, 229 лагьай аят я Аль-Бакъара сурадин. Аллагь سبحانه وتعالىди лугьузва, мана, фикир це, стхаяр. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها. Эгер абуруз кьведаз, итимдизни юлдашдиз, Аллагьди эцигнавай гьаддин часпарар чӀуриз кичӀе хьана ва дишегьлиди вичин магьр гана хулуъ, яни чара хьун тӀалабзаватӀа, и карда адаз гунагьвал авач. Ибур я Аллагь Таалади эцигнавай гьаддин часпарар, абур чӀурмир. Вуч лагьана Аллагьди سبحانه وتعالى? Эгер а дишегьлидиз итимдин гьахъар вахкуз тежез кичӀез хьайитӀа, гьа чӀавуз, гьелбетда, шариатда къалурнавай себеб аваз хьайитӀа, вичиз ганвай магьр са шей гана, итимдивай тӀалакь къачузва. Ва и карда са гунагьвални авач, алимри лугьузвайвал, ижма я, дишегьлидиз ихтияр авайди я, гьелбетда, чна лагьайвал, шариатда къалурнавай себеб аваз хьайитӀа. Яни вири алимри са гаф яз гьи кьил, гьа кьил лагьанвайди я, дишегьлидиз ихтияр авайди я. Ва гьакӀ, ва кьвед лагьай далил яз лугьузва Абдуллагь бин Аббаса, Аллагь рази хьуй гьадалайни адан бубадилай, Сабитан юлдашди Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم патав атана икӀ лагьана: Я Расулаллагь, Къайсан хва Сабит зи итим, заз адан динда ва яки ахлакьда нукьсан аваз аквазвач, проблема авач. Амма исламдиз атайдалай кьулухъ заз куфрдикай кичӀезва. И гафар ван атайла Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гъавурда акьуна икӀ лагьана: أتردين عليه حديقته؟ Ваз магьр яз ганвай бустан вуна элкъвена гьадав вахкудан лагьайла, дишегьлиди лагьана: Ун. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана хьи итимдиз: اقبل الحديقة وطلقها تطليقة. Ада вахкузвай бустан кьабул ая ва адаз са тӀалакь це. Гьадис имам Бухариди риваятнава. Ва Абу Давуд, Тирмизидин гьадисда, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام тӀалакь гуз гана ва дишегьлидиз лагьана хьи, гуьзетзавай идда ви са гьейз я. Яни гьанал чара хьайидалай кьулухъди, дишегьлиди са гьейз хьайила, яни са вацра ам хьана, алатайла масадаз хъфиз кӀан хьайитӀа, хъфиз жезва гъуьлуьз. Яни и итимдин никягьдик яни тамам галамач лагьай чӀал я. Яни и дишегьлидиз адан динда зайифвал ва яки ахлакьда нукьсанвал аваз чара хьанвай туш, итим иер тушир, дишегьлидивай эх жезвачир. Фикир це риваятдиз. Лугьузва гьа дишегьлиди, иер тушир мад итим, Сабит бин Къайс лугьузвайди. Лугьузва, эгер заз Аллагьдикай кичӀезвачиртӀа, ам зи патав агатайла за адан чине тфу твадай лугьузва. Ва имам Агьмадан риваятда лугьузва хьи, им гьа сад лагьай случай лугьузва, идалай кьулухъ хулуъ лугьузвай шей ислам динда, шариатда къалурнай ва инсанриз чир хьанай. А дишегьлиди лагьана хьи, заз ислам диндиз атайдалай кьулухъ куфрдикай кичӀезва. ГьакӀ хьана за адакай чара хьун тӀалаб. Куфр ина, яни итимдин гьахъ вахкун тавун, вахгуд тахьун, гьа ихтилатди физвайди. Яни динсузвал, имансузвал ваъ. Бязи риваятра а итимди лагьаналда Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, за адаз кьве бустан ганвай тир магьр яз. Гьа чӀавуз Пайгъамбарди лагьана, عليه الصلاة والسلام, гьа кьве бустанни къахчу ва адаз тӀалакь це. Алимри лугьузвайди, гьа вуч магьр ганватӀа итимдивай, гьа гьам къахчу жеда. Гьадалай артух ваъ. Яни артух жезвайтӀа, итимди вичикай хкатзава лугьуз, зиянар гудай тир, адаз эзиятар гудай тир, зарар гудай тир. Икьван пул гъваш, гьа чӀавуз за хулуъдин тӀалакь гуда лугьуз. Амма, الحمد لله, шариатди гьа ганвай магьр дишегьлиди элкъвена вахкузва итимдив ва тӀалабзава. Фикир це, ина Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьич итимдин фикирдизни килигнач. Яни итимдиз лагьанач, яни вун рази я, ам хкатна вакай хъфизва лагьанач. Яни итим, ам дишегьлидин гьахъ я. Дишегьлидиз такӀанзава. Ва яки жезвач, яшамиш жезвач, эх жезвач. ГьакӀ хьайила гьич итимдал алукӀнизвач. Яни вун рази я, рази туш, гьич хабарни кьунач къазиди, яни имамди, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, шариатдин къарар кьацӀвай судья хьиз, гьич хабарни кьунач. Дишегьлидин фикир чирна, гьасятда чара авунва. Ва гьакӀни алимри лугьузва, эгер дишегьлиди вичин хушунлай, яни итимдин тӀалабун галачиз, магьрдилай артух гьадаз ганаз хьуй, итимдиз са машатвални авач. Яни итимди вичиз заз икьван це артух, гьам зиян гун, зарар гун ниятдал ихтияр авай туш. Идалай кьулухъ алимрин арада хилаф хьанва, яни кьве жуьре фикирар хьанва. Има гьакӀа итимни ва папан арада авай никягь кьатӀун яни, тахьайтӀа им тӀалакь жезвани? Жумгьур алимри, яни пара пай алимри, гьанбалитри, маликитри, шафиитри, гьанифитри, ибуру лугьузвайди я, гьакӀа никягь кьатӀун, абурун ара кьатӀун ваъ, тӀалакь жезвайди. Вични даим яз хкатзавайди. Яни адаз элкъвена хкиз жезвай туш. Чаз чизва хьи, са тӀалакь ганваз хьайитӀа, адан иддадин, яни вахт кумаз хьайитӀа, никягьдикай хкат ийидалди, яни месела пуд гьей жедалди, адавай элкъвена хкан хьайитӀа, хкиз жезвайди итимдивай. Амма хулуъдин тӀалакь хьайила кьулухъди элкъвена хкиз жезвач. Бязи алимри жезва лугьузва, вучиз лагьайтӀа ам тӀалакь туш, фасх я лугьуда, яни абурун ара кьатӀун я лугьуда, ам тӀалакь гьисабзавач. ТӀалакь итимдин гъиле авайди эхир, им дишегьлиди вичи тӀалабнава. Хулуъ я. Идалай кьулухъ суал. Ам чара хьайила кьулухъди, ада гуьзетзавай йикъар гьикьван я, яни адан идда гьикьван я. Яни гьикьван гуьзетна кӀанзава хьи, адавай масадаз хъфиз кӀан хьайитӀа, хъфиз хьун патал. Кьуд мазгьабди, имам Шафии, Агьмад, Абу Гьанифа, Малик, رحمهم الله, ва маса алимри, ибуру вирида лугьузва, пуд гьейз я лугьузва, яни пуд варз, примерно гьакӀа. Ахпа, والله أعلم, къе чна кӀелай гьадисда са гьейз къалурзава. Яни са сефер вичин вацран абур хьана алатна, масадаз хъфиз жезва, гьадис ачух-ашкар я, والله أعلم. Ва гьакӀни фикир це, чна кӀелай гьадисда Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьич дишегьлидивай ва яки итимдивай гьич хабарни кьунач, дишегьлидиз гьейз авани авачни, яни вацран абур авани авачни. Вучиз лагьайтӀа чаз чизва хьи, тӀалакь гудай вахтунда, гьейз вахтунда гуз ихтияр авай туш. Михьи вахтунда гана кӀанзавайди. Гьейз вахтунда гун бидъа я, гьарам я. Гьатта тӀалакь гьисабзаватӀани ганаз хьуй гьа, гунагьдиз аватзава, тӀалакь гьисабзавайди. Амма хулуъдин тӀалаб амдай вахтунда, дишегьлиди тӀалабна, амма чара ийидай вахтунда, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьич адавай хабарни кьунач, михьи яни, тахьайтӀа гьейз авани. Яни ихтияр ава лагьай чӀал я, гьейз авай вахтундани, والله أعلم. Гьа идалди къенин тарс тамамарда, иншаллагь. Аллагьдиз гьамд хьуй, Аллагь. Чи динда ихьтин рагьатвалар Аллагь Таалади дишегьлидиз ганвай ихтиярар я. Идалай вилик чаз ван къведай тир. Итимди гьа паб катазва, катазва, гукӀварзава. Итим пиян хьана, хтайла чизва хьи вич катадайди. Йиф фена сала ийизвай тир, бустанда ийизвай тир. Ва дишегьлидиз хъфидай рехъни авачир, бубадин кӀвализ хъфейтӀани, гьанани катана рахкурзавай тир, вач гьа фейи чкада йикь лагьана. Ибур, яни, жагьилиятдин, Аллагьдиз гьамд хьуй, Аллагь, и гила чаз и дин атанва, чир хьанва, илим къачуна кӀанзава, гьарда вичин гьахъар чир хьана кӀанзава. Дишегьлидиз зулум авай туш. Эгер зулум ийизваз хьайитӀа, адаз хабардарлух гузвайди ихьтин кӀвалахар авайди я. Иншаллагь, никягьдин тарсар давамарда, къведай тарс тӀалакьдикай жеда. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.